Ĉu vi preferas biciklojn aŭ aŭtojn? Biciklo aŭ aŭtojn. Ĉu vi preferas biciklojn aŭ aŭtojn? Mi deziras gasti ĉe vi, kiam mi vizitos Londonon. La laca vojaĝanto, la laca vojaĝanto, la laca vojaĝanto, la laca vojaĝanto, do, la laca vojaĝanto, la la, la laca vojaĝanto, la laca vojaĝanto, do, la laca vojaĝanto dormis la tut, la laca vojaĝanto. La laca vojaĝanto dormis la tutan tagon. Kiu flughaveno estas la plej proksima? Plej proksima. Ni perdis niajn kvar valizojn en la flughaveno. Ni perdis niajn kvar valizojn en la flughaveno. La vojaĝo al Pekino vere estas aventuro. Li ĉiam gastas ĉe siaj amikoj, kiam li la vojaĝo al Pekino vere estis aventuro. Homoj ĉiam pretis gastigi. Homo ĉiam pretis gastigi. Ci vojaĝantoj estas tiu flughaveno. Li ĉiam gastas ĉe sia amikoj, kiam li vojaĝas al Toronto.